Masana abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ntchito yomanga msewu wa Karonga Chiweta iyamba posachedwapa. Bungwe la MEC lapempha ogwira ntchito ake kuti akhale odzipereka ndi okhulupirika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike lachiwiri likudzali m'madera ena m'dziko muno. Ndipo masewero mu ligi ya FDH Bank Premiership akupitirira masanawa pomwe Mighty Wanderers ikumane ndi Goshen Desert Dynamos komanso Silver Strikers ndi Red Lions. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Japi Muhango yatsimikizira anthu m'boma la Karonga kuti posachedwapa boma liyamba kukonzanso gawo la msewu wa M1 kuchoka pa boma la Karonga kukafika ku Chiweta kamba kuti ndalama za ntchitoyi zapezeka kale. A Muhango ayankhula izi pa msonkhano omwe anali nawo ndi mafumu a m'bomali. Musasecheyo walemba ripoti ili. Malingana ndi nduna yoona zamayendedwe ndi zomangamanga a Japi Muhango, boma likudziwa kuti kukonzanso gawo la msewu wa M1 kuchoka pa boma la Karonga kufika ku Chiweta sikupindulira anthu a Karonga okha koma dziko lonse la Malawi. Ndimangofuna kuti ndizasimikizire magogo athu kuno. Mtemo watemi Paramount Chief ndi mafumu onse akuluakulu onse ang'onoang'ono kuti boma la Nkulukuta Moyo msewu lanena ulikonza uja tiyamba kukonza. Chifukwa chake mwina muona Mulungu apitawo manyuzipepala mukuyenda ma-advert kuti tikufuna makontrakta alembere amene akuziva kuti alinako kuthekera alembere kuti atithandize kukonza msewu ndalama tili nazo. Amene msewu anthu akaronga okha msewu ndi wa dziko msewu ndi timati M1. This is our heartbeat. Mtima wathu ndi kuti ndi umenewo. Katundu yese amene amayenda mdziko muno kauchokera ku Tanzania kauchoka ku Mozambique kauchoka kuti amene msewu wake kuti umenewo. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority Flora Hauya wati ntchito yopeza makontelakita yayamba kale ndipo agwiritsa ntchito makontelakita awiri kuti ntchito yomanganso msewu iyende msanga. Tapempha macontractors kuti apange submit ma tenders kuti tisankhepo contractor amene angatigwirire ntchito imeneyi. Ndingowonjezerapo kuti project itayigawa pawiri ili kuyambira Chiweta mpaka na pakati kenakonso kuyambira Karonga so that kuti ntchito izagwiridwe mwasanga tinayigawa pakati. Mtemi wa Batemi Kiyungu wa maboma a Karonga ndi Chitipa wathokoza boma pa nkhaniyi ndipo walonjeza kuti mafumu athandizira boma kuti ntchito iyende bwino. Musasecheyo, MBC Karonga. Nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Japi Muhango yati ndiyokhutira ndi mmene ikuyendera ntchito yokonzanso bwalo la ndege la Mzuzu ndipo atsimikizira Malawi kuti ntchitoyi itha mu nthawi yake monga linalonjezera boma latsopanoli. A Muhango ayankhula izi ku Mzuzu pomwe anapita kukaona momwe ntchitoyi ikuyendera. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Musasecheyo. Ntchito imene tidayamba pano ikuyenda bwino. Nthawi tinagwirizana ntchito yamalize idakalipo padakali panopo kwatsala kuti angoyika asphalt pamwamba monga mwana anayika choncho ndinganene pano kuti ntchito ili mchimake ndi tikuyenda mu nthawi yake. Kalikula kwanawo zatha ku treasury kuti ndama yochepa sina mayambiri tiabe zatha ku treasury ndama atipatse apasa anyamatata ku ADL kuti amulipire contractor kuti ntchito ayimalize. Palitengapo tatsala sikuti ndi surface okai mukapita kuma terminal building na kuzomoja kuti tiwiri tatu tikonzedwe VVIP kanyumba kaja kumafika lendo olemekeza kwambiri kufuna kuti kakonzedwe komanso ku terminal building na kuti tinatoti akonze zimene zitauza kuti achilimike kuti zitheke chonyona kuti pa nthawi tidagwirizana ikamata 8 weeks kale kunoko ndege yoyamba yafika ndakonda panopo captain amene azikuruka kuno papo Madia neso alipati wobula kuno tankuza ne mwadzi chizie so she's also very eager kuti airport ite kuti azuruka ndege bula kuno kumpoto.
unduna ona ntchito za malonda ndi mafakitale wati uyetsetsa kuyika ndondomeko zothandiza kampani za Chimalawi kuti zithandizire kuchepetsa mavuto a ndalama zakunja. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawu Edgar Tembo wanena izi atayendera kampani zingapo ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Ngakhale iye watsindika kufunika kokopa kampani zakunja kuti zibwere, Tembo wati kulimbikitsa kampani za Chimalawi kukhonza kuthandiza kuti mavuto akusowa kwa ntchito achepe. Zambiri mulipoti ili. Wachiwiri kwa nduna za malonda ndi mafakitale a Edgar Tembo anena izi atayendera zina makampani za Chimalawi mdziko muno monga Hope for Farmers, PYH Furniture, Sungood Food Processing Company komanso Le Home mu mzinda wa Lilongwe. Atembo ati boma lichita chotheka kuti ndondomeko zokhuza ntchito za malonda zithandizire kuti kampani ziyambe kukula. Zinthu zimenezi zimakhala zoti sangalatsa ife kwambiri ku bomako chifukwa tikamalimbika kuti Malawi munomo mukhale makampani, mukhale mafactory, mukhale industrialization, timafuna zizichitika zinthu ngati zimenezizi pomwe anthu akulowesa ndalama mu ntchito zosiyanasiyana, akulemba anthu ntchito, akupanga katundu amene timatchula kuti value addition. Akapanga katundu pali za value addition ndi akulemba ntchito anthu ambiri amene amalemba pamene pacha kuti apange katundu kucha. Ndipo mkulu wa kampani ya Sungood Food Processing Mahesh Gedia komanso mwini wake wa Le Home Lieutenant Tambala ayamikira wachiwiri kwa ndunayi kamba kuwayendera zomwe ati zawalimbikitsa kwambiri. Tambala watsindikanso kufunika kukonza ndondomeko zina za boma kuti zithandizire kampani za Chimalawi kuchita bwino. Ndipo ife talimbikitsika anduna tafotokozera mavuto athu pamene tikumakumana nawo, ndipo tawapempha nena kuti bayi Malawi ucha alimbikitse ndithu ifenso tisopezako ntchito za mboma. Ifwa ngati ntchito za maboma sikwenikweni zimakopezeka mwa apo. Ntchito yoyendera kampani mdziko muno ikuyembekezeka kupitirira mtsogolomu ngati njira yomva mavuto omwe kampani zikumana nawo komanso kupeza ndondomeko zikonzera mavutowa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati lilimbikitsa ntchito yodzipereka pakati pa achinyamata m'madera mwawo ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chitukuko cha luso losiyanasiyana mdziko muno. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi, Roda Misomali, wayankhula izi ku Lilongwe pomwe anyamata okwana 83 pansi pa bungwe la Corps Africa amamaliza ntchito yawo yodzipereka yomwe akhala akugwira. Herix Manemba ali ndi ripoti ili. Pansi pa bungwe la Corps Africa, achinyamatawa amayika m'madera osiyanasiyana mdziko lino kuti akagwire ntchito yodzipereka komanso kudzutsa maluso okhuza za ulimi komanso malonda m'madera osiyanasiyanawa. Ntchitoyi amayigwira kwa miyezi yokwana 9 kuyesa kuthetsa umphawi, kuyesa kuwaphunzitsa anthuwa mabizinesi osiyanasiyana monga kuphika bredi komanso kusoka ndi zina zambiri. Ndipo poyankhula pamwambo osonyeza kumaliza ntchito yawoyi, mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi, Roda Gadama Misomali, anati ntchito yodzipereka imathandiza kusintha madera ambiri, n'chifukwa chake ikuyenera kulimbikitsidwa. Anthu ofunika kwambiri chifukwa kuthandiza mbali yomwe ya boma ikuyang'ananso kuti achinyamata ambiri apezeke ndi ntchito. Mene iwowa agwira ntchito zimenezi aphunzira zinthu zambiri zomwe zingapangise iwowo kuti ngati akufuna ntchito akhale kuti akuposa zinzawo chifukwa yoti alandira upangiri womwe ungathandize iwowo kuti apeze ntchito mosavuta. Mkulu wa Corps Africa kuno ku Malawi, Aongani Mugawa, anati achinyamatawa agwira ntchito yawo bwino ndipo anthu m'madera momwe iwo akuchokera akusimba lokoma. Ifeyo ngati ku Africa ndifo kondwera kwambiri ndi mene achitira achinyamatawa chifukwa kwa nthawi yoyamba akwanitsa kuthandiza kuti anthu ayambe mabizinesi kuzilemba okha ntchito anthu okwanira 7,400. Awawa ndi mabizinesi amene anthu amene anakawapezawo kuma magulu osiyanasiyana achinyamata, magulu azimayi, achichepere amene anakawapeza kumudzi kuja apasankha kuti malinga ndi kudera kwawo ku bizinesi imene akuona kuti ikhoza kumawa patsa phindu kuti moyo wawo upite patsogolo ndi yotere. Mlendo olemekezeka mwambowu anali mmodzi wa akuluakulu ku nduna wa zachinyamata, Mai Kate Malweni Mwandira, ndipo anati boma likufuna kuti mabungwe onse omwe amatsogolera ntchito yodzipereka azichita mwadongosolo
monga momwe bungwe la COP Africa limachitira. Masomphenya bomawa anapchirizira kwambiri pa Chinyamata kuti Chinyamata ndamene akuena kutenga gawo lalikulu kuti masomphenya amene akwaniritsidwe. Mbe kubwera kunoku tapanga witness a Chinyamata 83 amene akupanga graduate ngati ma volunteer. Sipana Chinyamata amenewa sikuti iwo angopanga graduate kokha, koma Chinyamata amenewa anali ndi ma projects osiyanasiyana ma district amene analumizidwa. Anyamata analumiza ma district osiyanasiyana, ma district 11, and ma district amene kuja iwo aja apanga create ntchito kwa Chinyamata 7,000, and apart from that afikira ndi zithandizo zosiyanasiyana kwa anthu 31,000. Mmodzi mwa achinyamata omwe anachita bwino kumadera komwe amagwira ntchito ndi Nola Chinkonda a zaka 24 omwe akwanitsa kuyambitsa ntchito 319 boma la Machinga komwe amagwira ntchito. Pakadali pano bungweli likhali likutumiza achinyamata ena kuti akatumikire m'madera ena m'dziko lino. Helix Manemba, MBC News, Lilongwe. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC Annabel Ntalimanja wapempha ogwira ntchito m'malo ovotera kuti agwire ntchito zawo mokhulupirika komanso molemekeza malamulo pamene dziko lino likukonzekera zisankho zachibwereza pa 30 Juni 2026. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe, Ntalimanja anakumbutsa ogwira ntchitowa udindo wawo woonetsetsa kuti chisankho chiyende bwino popanda mikangano kapena kusamvana kulikonse. Ntalimanja anachenjezanso anthuwa kuti asakhale ndi mbali ndipo pa tsiku la chisankho adzaonetsetse kuti anthu achikulire ndi aulumali adzalandire chithandizo mwaulemu komanso mofanana ndi aliyense. Phunziro awawa timafuna kuti tingokumbutsana choyamba kuti kodi malamulo akuti chani, komanso ma processes athu amene takhonza ndi otani, akakafika munthu pa polling station akamulandire motani, akamuthandize motani, chifukwa mwina ena akafika kuti ali ndi ulumali kapena ena ndi achikulire, ena mwina kuvota kundikoyamba sakudziwa kuti zimayenda bwanji. Ndiye tufuna kuti tikumbutsane kuti kodi anthu atikapange serve motani komanso makina wakagwiritse ntchito motani, chifukwa chokuti cholinga chathu ndichokuti munthu akafika pa polling station akasakatenge nthawi yayitali, asakakhale panzere nthawi yayitali, akathandizidwe mofulumira kuti aponye voti yake athe kumapita kugwira ntchito zina. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma lati ntchito yomanga msewu wa Karonga Chiweta iyamba posachedwapa. Bungwe la MEC lapempha ogwira ntchito ake kuti akhale odzipereka ndi okhulupirika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike lachiwiri likudzali m'madera ena mdziko muno. Ndipo masewero mu ligi ya FDH Bank Premiership akupitirira masanawa pomwe Mighty Wanderers ikumane ndi Goshen Dedza Dynamos komanso Silver Strikers ndi Red Lions. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Save the Children lati aliyense mdziko muno ali ndi udindo woonetsetsa kuti ngozi zapansewu zachepa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli achakufa munthali anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungweli limaphunzitsa ogwira ntchito ake za chitetezo cha pansewu komanso kuyendetsa galimoto mosamala. Maphunzirowa ndi mbali imodzi yokumbukira sabata yomwe bungweli limakhala nawo likulimbikitsa chitetezo cha pansewu pa dziko lonse lapansi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Chaka chiliyonse bungwe la Save the Children limakhala ndi sabata imodzi lomwe bungweli limagwira ntchito zolimbikitsa za chitetezo cha pansewu ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha ngozi za pansewu. Amunthali anati ndi udindo wa wina aliyense kupewa ngozi za pansewu kamba kuti ngozi zikamachitika zimazunzanso anthu osalakwa ngati ana komanso kusokoneza chuma cha dziko. Chiyembekezo chathu nchoti ngozi zichepe zisamachitike chifukwa choti mene taphunzitsidwira apapa komanso mene anatiphunzitsira road traffic kuti ngozi zambiri zimene zikumachitika
mdziko lapansi komanso kumalawi kunoko ndizopeweka and zimatha kuchitika chifukwa choti kusatengera seriousness ya malamulo amene amayenera kuti tizisatira tikamayendesa magalimoto pansewu. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za chitetezo cha pansewu Innocent Sulani anati nthambi yawo ikuyesetsa kufalitsa uthenga wa chitetezo cha pansewu paliponse msukulu ndi malo ena onse ndi cholinga choti aliyense adziwe kuti chitetezo cha pansewu ndi udindo wake. Ngati road traffic timapemphaso kwambiri ma stakeholders osiyanasiyana kuti tizithandizana nawo kuti tipititse patsogolo chitetezo cha pansewu. Ngati payo kayo traffic komanso boma singakwanise kunena kuti lifikire aliyense, koma ndipofunikira kwambiri ngati mabungwe osiyanasiyana kuti agwirane manja ndi road traffic kupititsa patsogolo chitetezo cha pansewu. Choncho tikuthokoza kwambiri ndikuyamikira a Save the Children komanso mafumu akuno ku Ntcheu chifukwa cha kukhala ndi activity msonkhano umenewo komanso kuphunzitsa ana za kayendedwe koyenera ka pansewu. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya primary ya Sialudzu yemwe ali standard 7 boma la Ntcheu, Confidence Mbendera wati ali wokondwa kuti waphunzitsidwa mmene angakhalire otetezeka pamodzi ndi anzake akamayenda kapena kuoloka pa msewu. Ndaphunzira zakuti tikamati tikoloka pa msewu tiziyang'ana kumanja kumanzere ndikuziyang'ananso kumanja ngati koseko kuli bwinobwino titha kuoloka. Anthu akumuzi ndikawafotokozera zakuti akamayenda madzulo aziva reflector loko ni chopandiso cha white komanso akamayenda panjinga akamagwisa ntchito njinga yawo azionesesa kuti ili ndirochi komanso atenga chovala chowala. Ntchito zolimbikitsa ndi kuphunzitsa za chitetezo cha pansewuyi inayamba lolemba pa 22 June 2026. Bungwe la Save the Children limagwira ntchitoyi ndi cholinga chofuna kuchepetsa ngozi za pansewu. Yamikani Makanga, NBC Lilongwe. Bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi FASOM lalimbikitsa kufunika kokhazikitsa kampani zopanga mankhwala ndi zipangizo zina zachipatala mdziko muno ngati njira imodzi yosungira ndalama zakunja zomwe dziko lino limaononga pogula zipangizozi m'mayiko akunja. Mtsogoleri wa bungweli William Mpute ndiye mwe wanena izi pa msonkhano wa chionetsero cha zamankhwala ndi zipangizo zina zachipatala mu mzinda wa Blantyre loweruka. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Pempho la mtsogoleri wa bungwe la akatswiri azamankhwala la FASOM likudza pamene zadziwika kuti dziko lino lili ndi kampani zisanu zokha 5 zopanga mankhwala. Timatenga mankhwala ena kunja ena timapanga kwathu konkuno. Ndi chifukwa yokuti timatenga mankhwala kunja patakhala kuti pachitika zinthu zina zimene zimakhala zosiyanasiyana, zina zokhuzana ndi za muliri ngati unachitikira nthawi ya COVID ija, mayiko amaona zokuti ndi bwino kuti ayike patsogolo anthu awo kusiyana nzokuti azitumiza mankhwala m'mayiko ena. Ndi ifenso tikuyenera kuti dziko pa nthawi inoyo tionetsetse kuti khayini mankhwala tizipanga mankhwala ambiri mdziko mwathu momuno okuti ndizigwiza ntchito momuno enanso tomatumiza kumayiko oyandikana nawo. Ngakhale kuti nkofunika kuti kampani za mdziko muno zikhazikitse kampani zopanga mankhwala, imodzi mwa kampani yogulitsa mankhwala mdziko muno ya Malawi Pharmaceutical Distributors yati nkofunikanso kuchita mgwirizano ndi kampani zakunja zodziwika bwino kuti zizitha kubweretsa mankhwala apamwamba mdziko muno. Mbali inayi boma likuchepetsa ndalama zomwe limagulira mankhwala wa m'mayiko akunja. Andrew Mwase ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani. Ife ya Malawi Pharmaceutical Distributors takhati upanga operate Malawi muno kwa zaka tsopano. Ndi kukhala ndi mgwirizano umenewu ndi a Johnson & Johnson ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Inu mukudziwa kuti a Johnson & Johnson ndi makatundu osiyanasiyana, mankhwala ena zodzulazola, mabebe powder, izi zithandizira kwambiri. Chifukwa chitanthauza kuti Malawi Pharmaceutical Distributors panopa nawo ndi katundu wambiri umene ukuzopanga ofa ku market. Yabwera nthawi yoyenerera pamene Malawi ikudusa mzinthu zosiyanasiyana, monga example kusowa kwa ndalama zakunja zogulira mankhwala. Iye atipasa mpata chifukwa kuti mgwirizano wathu ndiona kuti Johnson & Johnson izitipanga supply ifeyo, ndi kuti tanthauza nawo tizikhala ndi katunduyo olota kha kuna kuti ndalama yakunja ikutivuta okapenayi. Ndipo mmawu wake mkulu wa bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority a Charles Chimenya anati bungweli lipitiriza kukhwimitsa chitetezo kuti kampani zopanga mankhwala komanso anthu ogulitsa mankhwala azitsatira malamulo. Tengerepo mwayi kupereka chenjezo kwa iwo amene tinawaloleza ngati PMRA kuti ali ovomerezeka kugulitsa mankhwala. Akuyenera atsate ndondomeko zimene ifeyo tinawapatsa ngati gawo limodzi la chilolezo chimene tinapereka.
koma ngati satsatira ndondomeko zimene ife tinawauza kuti azitsatira pogulitsa mankhwala ngati amene wawo, ifeyo tili ndi kuthekera kupereka chilango kwa iwo amene akugulitsa mosatsata ndondomeko. msonkhanowu wabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana okhudzidwa ndi nkhani za mankhwala mdziko muno kuti agawane upangiri ndi momwe angathananirane ndi mavuto omwe amakhudza bungweli komanso nkhani za mankhwala mdziko muno. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Sukulu ya Maranatha yatsimikizira Malawi kuti ipitiriza kupereka maphunziro aulere kwa ophunzira omwe achita bwino kwambiri komanso osowa. Mkulu wa sukuluyi Ernest Kaunga ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani lachisanu mu mzinda wa Blantyre. Uthenga wathu waukulu masana ano unali woti tiauze Amalawi kuti musasokonekere ndi kubwera kwa shada scholarships. Imene ndi ubale umene tinapanga shada kuti ana amene kufuna ku Malawi kuna azere Maranatha azipita ku shada awapasa scholarship. Maso tunaona pa social media anthu ena akuwauza anthu kuti aperekane 2 billion account iyi, then ndi kuti basi mwapasida scholarship ya Maranatha. Malawi anamizika. That's why tinathamanga ku media, kulakula media inu kupemphani nanso mavomera mabwera mwatsanga nditu tithandizireni Amalawi asaberedwe. Kampani ya Inyasa Solar and Gas Limited yalimbikitsa Malawi kuti azigwiritsa ntchito njira zowunikira ndi kuphikira zosawononga chilengedwe kamba kuti zili ndi ubwino wochuluka. Mkulu wa kampani Eric Ngomwa wauza MBC kuti njira monga mphamvu ya dzuwa komanso gasi wophikira zimateteza chilengedwe komanso zilibe chiopsezo chachikulu pogwiritsa ntchito. Mineno Amalawi akuyenera achilandire chinthuchi kuti ayambe kugwiritsa ntchito dzuwa kapena gasi. Chifukwa chake icho nakuti zinthu zimenezi ndi zinthu zimene one sizikuyika pressure ina iliyonse pa mitengo yochepa imene ifeyo tinayo kale panopa chilengedwe chathu chatha ndipo chapita. So zinthu ngati zimenezi ndi zinthu zimene zingathe kupulumutsa chilengedwe chimene tili nacho chochepa kale muno Malawi. Komanso kuphatikizapo ndi zinthu zimene one zili ndi tsogolo. Tikamakamba tsogolo ana athu kapena zikulu zathu ndi njira zimene muna angathe kugwiritsa ntchito iwo kuti kuzafika muna mpaka nakalekale. So ndi nthawi yakwana sopano imene Amalawi akuyenera muna kuti asiye njira zachikale monga ngati makala, nkhuni, kuphikira, kugwiritsa ntchito kwambano kugwiritsa ntchito gas amene panopa ali wansangasanga kuphika komanso amene ali amene ali oyang'ana chisogolo. Komanso tikayang'ana ku nkhani ya za solars ni nkhani imene tikukambazona kuti ikuyang'ana chisogolo chokhachokhacho. Mu nkhani za masewero, matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers ali ndi mwayi obwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership ngati apambane masewero awo masanawa. Wanderers iyendera Goshen City Dedza Dynamos pamene Silver ikhala pa khomo ndi Red Lions. Timu yomwe ingapambane pa awiriwa ikwera pamwamba pa ligi kuchotsapo Blue Eagles poti dzulo yagonja ndi Luwana Mitundu. Blue Eagles ili ndi mapoint 16 pamene Wanderers ndi Silver ali ndi mapoint 14 iliyonse ndipo akachita bwino akhala ndi mapoint 17. Masewero enanso omwe achitike mu ligi lero, Craig Sporting ikumana ndi Civil Service United pamene Ekhaya isewera ndi Mafco. Karonga United ndi Moyale nawonso athambitsana pa bwalo la Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ntchito yomanga msewu wa Karonga Chiweta iyamba posachedwapa. Bungwe la Meki lapempha ogwira ntchito ake kuti akhale odzipereka ndi okhulupirika pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike lachiwiri likudzali m'madera ena mdziko muno. Ndipo masewero mu ligi ya FDH Bank Premiership akupitirira masanawa pomwe Mighty Wanderers ikumane ndi Goshen Dedza Dynamos komanso Silver Strikers ndi Red Lions.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.